Ok, tuni taka thuai leh tuhun a thei huai mahmah ahi Gmail account koi ci bawl ding cih tua khat hong sharing ding hi ning inah, na theih nop a na lunglut a leh video a tawp dong hong etsak in cih kong zasak hi. Hih Gmail account bawl tawh kisai pen hamsa vet lo, hamsa vet lo napi in ahi hang a, a thei lo zong om veve lai. Hih video pen a theisate a ding hi lo in, a thei nai lote a ding bek hi cih zong hong gen nuam ing inah, na theih khit a leh nang na caw ziau thei, na theih nai kei a, na theih nop khak zenzen a leh hih video na en suak in cih hi inah, thu tam ngen nawn lo in kipan pah ni. Let's go. Ok. Vekpi inah dam kim tek hiam? Tuni a i ding ahi a leh Gmail account koi ci phuan ding, koi ci hon ding ci hi in ci inah, Gmail account pen i hon ding ciang Gmail, Google Gmail, Google kisam maw. Gmail account pen a hong ding hi lehang, masa pen Gmail sungah pai ding. No a tam hong dawk lo ding, kia pen tung ciah a omsa khat om ahih ciang a, tua hong dawk bek hi inah, no a pen check email cih lai zong dawk ding in, no tua zaw mek ding hi a, kuang a hong nai lote inah tua zaw mek ding, a hong khensate hi inah, a hong nuam lai khawng i om leh zong tun pen hih teng pan a hiah maw, hiah pai ding inah, tua ciang hiah add another account cih zaw ah maw, tua zaw ah, tua ciang hiah Google ah, Google tawh a hong ding ih cia Google. Gentehna nang Google ahi lo, Outlook khawng na nei a leh lah, Yahoo khawng na neih leh tuate zong tawh kihih thei maw. A hiang phone a tamzaw ah Google kizang ahih cia Google tawh. Tun hih dan hong tun ciang a, pan en account thak, account lui i nei a leh, account lui a nei khawng hi leng hih teng a bel om thei in, ahi a, account thak bawl ding ahih cia hih teng ding maw. Hiah, hih teng ding. Hi in ci inah, suk leng for my personal use leh for work or my business ci-in hong telsak inah, tun pen ei a personal ding lel ahih cia hiah personal tawh phuan suk. No thu business khawng na phuan nop leh zong no thu a hiang, personal hi leh a mun dah zat ol pen maw. Tua pan hiah first name leh last name hong ngen inah, first name pen M G, M G Mawng, Mawng. Mawng, Mawng hi dingin tua pan birthday hong ngen inah, birthday ciang hiah, March kha 23, 2005 maw. Gender cianga nang numei na hih leh female hi ding, pasal na hih leh male hi ding inah, numei la hi lo, pasal la hi lo na hih leh we are not say i ziau ding. Kei pasal ka hih ciang male maw. Oh, hiah hong dawk ei. Nga lo tel. Oh, ya password. Password pen hi tenga om ding bel. Tawh zang ina. Man tai tun. Ya. Yang dawk tai. Ya. Ina bel. Ho, nang tun Gmail kong thak a ngah hi ta ci. Congratulations. Lungdampih mahmah ngei. Ok. Hih video pen a tawp dong nong etsak manin lungdam mahmah ing. Hih video tungtawnin pilna tampi ngah in zong hong lamen ing. Hih dan nam video te tu-in ah Zopau tawh a kitel sitset dingin ah hih channel panin hong tenkhia ding ka hih manin hih channel zong subscribe le follow te na meksak inla, i ten ciangah a kithei dingin ah a ngei a khawng lawng zaw zong na meksak in ci-in ah hong zasak ing. I vekpi in nitak pha. Bye bye.